меломендіктер жеке кәсіптері барын айтып, бірақ қай салада екендерін жасырып қалды. Жеке кәсіптеріміз бар, кішігірім, оны айтпаймыз. Үлкен, үлкен холдинг, корпорация ожатса, бірақ айта жатармыз. Ал Мақпал Жүнісова ешкімнен ештеңе жасырмайды. Күйеуге шығатындай жастан кетіп қалдым, я. 52 жастан асып, 52 жасқа толай, 53-ке толайын деп атырмай айтпақшы. Ернар Айдар аралас некеге түбегейлі қарсы. Қатты намыстаным, барынша қызға байланысты деп ойлаймын да, себебі қыз кет десе, жігіт ештеңе істей алмайды. Қыз шақырса, кез келген жігіт келеді. Шоу Ньюс, Жұлдыз ТВ-да.